Þetta var svakalegur slagur. Við gátum ekki neitt, því miður. Gátum ekki neitt. Var þetta vítið þetta hann? Þetta klárt vítið, ég meina það blæðir úr löppin á mér og hann veit ekkert hvað hann að gera, hann viðurkennir það sjálfur. Hann ætlaði bara að dundra boltanum burtu, ég undan, tek boltan og hann svoleiðis dundra mig niður og dómarinn sér þetta ekki, hvað að gerast? Hvað það endalaust skalda allir hérna í þessu blessaða dómaratríum hérna á Íslandi. Hvað að gerast hjá ykkur? Þið finnið ekki alveg taktið, þið eru meira með boltan, þið eru að skapa ykkur færi en það eitthvað sem er ekki að ganga upp. Nei, við erum bara ekki að spila okkar á milli, góðan bolta. Við erum bara að tapa boltanum alltaf mikið og eins og segja, við náttúrulega nýtum ekki færin. En við komum þeim líka í fullta færin sem við eigum alls ekki að gera. Segir Tryggvi Guðmundsson og hér Kristján Óli. Kristján, þetta var svekkjandi fyrir ykkur. Þið voruð búin að hanga í þeim allan tíman og spila eins og sannar hetjur en síðan skoraðir á ögurstundu. Já, svona fótbolti. Þetta ekki búið fyrir dómarinn flautar af og við höfum lent í þessu áður móti FH. Bæði deildabikar og tvisvar í röð, þannig að við höfum að þekkja að halda á hana þangað til leikurinn búinn. En það lá svolítið á ykkur í síðara hálfleiknum kannski bara eðlilegt? Já, það var eðlilegt að bakka móti Íslandsmeistarana og þeirra heimavelli uppi vegg í fallbaráttu en við höfum getað klárað leikinn, við höfum færið til þessi seinni hálfleik þá höfum við sett annað mark og þetta verður allt annað en svona fór þetta. Það var geysilega mikil barátta í ykkar liði þannig að þið eigi nú möguleik og von. Já, það alltaf von. Það nýju stig í pottinum og við höfum eftir tvo heimaleiki og þar erum að sækja flest okkar stig þannig að það ekki von, við erum bara í bullandi sjensa. Þú átti góðan leik en hvað fór í gegnum höfuðið á þér þú sást boltan hjá FH-ingunum í netinu? Ég bara trúði sig ekki, eins og örugglega allir blikkar hérna á vellinum. Það þýrist að grenja, það er næsti. Þessi fallbarátta er allt svakalegt. En sko tapiði þýtt að þið væruð bara fallnir, nánast. Nei, nei, við tökum skaga næsta leik, það er á hreinu. Við takkir skaga. Já, það er pottið. En ágætur leikur, en því miður eitt stig fyrir blika, ég ætla að senda boltan til þín, Logi, ég ætla að aðtöða hvort ég ná ekki hér í Ármar Smára Björnsson sem var að leika sér síðasta leik fyrir fimmleikafélagið. Já, þetta var þarna, Kristján Óli, hann telur að þetta sé nú hverginar í loki, það úrslita leikur á móti skagamönnum í næstu viðureik, þannig að það verður hatrum viðureik. Og Guðjón Guðmundsson er að reyna að klófesta Ármann Smára Björnsson sem er að leika sinn síðasta leik á Íslandi núna í bíli að minnsta kosti, er að hverfa í atvinnumennsku með brann. Og Guðjón Guðmundsson gjör svo vel. Ármann, síðasti leikurinn jafntefli, þið töpuðu ekki, en það má ekki segja að það hafi verið lukka yfir ykkur að ná að skora þetta hérna á vegur stundum. Já, það var það. Það er ekki að segja hana. Hvað að gerast hjá okkur? Þið eru að sækja aðna síðra hálfleikinn, náðu ekki að skapa ykkur nægilega mikið af tækifærum og vantar kannski svona reyfingu á það? Já, við séum við náttúrulega ríkar óhefnir, Tommy klúrar þarna dauðafæri. En þetta er bara svona í fótboltinn, stundum fer hann inn og stundum ekki. Hvernig er tilfinningin hjá þér? Þetta er síðasti leikurinn hérna í Krikanum og þeir eru að syngja til þín hér stundinsmennir. Já, bara á klökkur. Það er eina. Þú varst fúll í fyrra, þá fyrstu lítið að vera með, þú ert búin að spila eins og kóngur og þessu sumri varst í sæti í landsliðinu, þannig að þetta verður allt gengið upp. Já, já, ég get ekki farið fram á meira. Og nú er það atvinnumennskan, hvernig líst þér á það? Bara vel. Þetta er draumur. Þakka það kjærlega fyrir og glæsilega móttöku sem Ármann Smári fær hérna og kveðju stund hjá honum en Logi, ég ætla að láta þig ljúka þessu hér yfir til þín. Já. Já, þarna kveður Ármann Smára við sjáum að áhorfendur þeir hérna klappunum lofi lof og óskunum góð stengis og hann afhendir hérna búningin og við skulum kannski aðeins fara yfir stöðun eins og er núna eftir hennar leik og FH-ingar eru hér með 31, KR-ingar með 23 og Keflavík 22, Valur er með 21, vinniði leikinn undan, þá komum við 24, þannig að við sjáum að það gæti orðið spenna líka á toppnum. Nú við sjáum að botnir Breiðablik færist þarna upp í 18 stig og hafa sætaskipti við ía, en sá leikur í næsta viðureik þeirra er innbyrðis viðureik milli Breiðabliks og ía sem verður mjög spennandi. Við segjum þessu þá lokið hérna úr Kaplakrika, leikurinn FH Breiðablik 1-1. Logi Ólafsson og Guðjón Guðjónsson, þakka fyrir sig, verið þið sæl.